Birkaç yıl önce Metin Bey isminde bir hastamı ameliyat etmiştim. Kendisi bankacıydı ve yaklaşık 20 yıldır SPAP cihazı kullanıyordu. Cerrahi tedaviye karar verdik ve robotik cerrahisini uyguladım. Ameliyatın 4. günüydü. Hastanede SPAP cihazı firmasının çalışanıyla karşılaştım. Hayırdır filan dedim. Hocam dedi, Metin Bey beni aradı. Gel şu aleti al götür dedi. Güldük tabii, gülüştük. Metin Bey ameliyat sonrası 4. günde 20 yıldır kullandığı SPAP cihazını firmaya iade edip SPAP cihazından kurtulmuş oldu. Ameliyat sonraki süreci de çok rahat geçti. Neredeyse 2 yılı doldurduk. Gayet mutlu, mesut ve SPAP'sız hayatına devam ediyor. Tam şifaya kavuşturduğum hastalarım bana çok keyif veriyorlar. En önemli motivasyonum bunlar. Ben de çok mutlu oluyorum.